À l'aube de la première lumière, à l'instant de l'apparition de la première étincelle, lorsque la flamme bleue et l'âme rouge découvrirent l'amour, en même temps que le rêve incandescent réveilla la proie, la joie empruntant la nuit, sur l'espace infini du crépuscule. Parce que cette brume hurlante, verte et brune, sortie du silence et anéantissant l'attente, mua en circonstance, dans la ferveur étincelante de mon regard, je figeai ma mémoire de l'événement dans la lumière des nuits. Je marchais sur terre, peu importe où, je marchais, parce que le courage glissait dans mes jambes depuis la plaine, depuis que j'ai vu la plaine. Les montagnes illuminaient mes yeux. J'avais l'intérieur du vide en face de moi pour admirer les flammes de la curiosité, illuminer ma peau fertile. La nuit se souciait peu de la peur. La nuit me donnait comme des instants suspendus entre mes doigts et le sable de la mer du Nord me glissait entre les âmes jusqu'à la limite première du néant. La nuit d'avant mutilait la mémoire d'une rotation d'apesanteur solaire. J'avais la limite de la vitesse du vent en souffrance pour m'offrir la promesse, et je tenais debout face au ciel. Je marchais sur terre, vers le nord la nuit, vers l'ouest avant l'aube, pour rattraper le ciel. Je parlais à certaines étoiles dont je ne peux vous dévoiler les prénoms ici. C'est la vie qui veut cela, mon regard qui te transperce, et ma curiosité qui t'enorgueillit de respirer. C'est la vie qui veut cela, exploser et hurler tant que la lutte et l'espoir est possible et t'inonde de soif. Il faudrait que tu commences à l'assimiler pour marcher. Je n'ai pas que cela à t'apprendre. La nuit se souciait peu des vivants et murmurait des poèmes bleus et limpides avec les morts. Et peu importe l'endroit, la brume continuait à hurler en silence devant la statue du commandeur. Il continua à jouer au go avec le grand esprit pour que la matière continue à suivre la pensée du fond de sa pesanteur, parce que l'énergie est cet œil toujours ouvert. Plus haut, élu dans l'histoire, debout en haut de l'escalier est de l'acropole, Athéna murmura la démocratie aux citoyens. Je marchais sur la pierre plane usée par l'eau et le temps. Sa surface bleue tomba inerte sur la nuit. Je marchais pour la nuit. Je soufflais pour la vie parce que les sens me surveillent et me maintiennent en exil de la peur, dans la présence, pour que le jour enseigne l'amour à ma bipédie d'exilé. L'acropole illumina de lumière mes yeux d'humain. Ma fluorescence s'étalait dans ma crinière et la lionne me choisissait sans cesse pour que je ne parte pas trop loin. Je sentais la science de la route pour que mon cœur soit toujours et encore le moteur de mon âme et que ma joie demeure. Il fallait que la peur change de camp. Lénine ressuscita, sortit de son mausolée et marcha de long en large sur la place rouge. 417 afficha le tank peint par les zèques. La nuit hurla enfin. La grande horloge du temple ignora la danse du soleil
au-dessus de la terre. Silence, ça passe, ça coupe, ça passe, ça oublie. T'aurais dû voir ça sur la place de la Concorde à 10h10 tapante. Les miroirs de la justice transpercés la nuit pour que les privilèges s'étendent à tous comme l'avait prédit Athéna. Je me mis à prier, même si mes sentiments de révolte gonflaient les veines bleues de mes avant-bras. Mes mains me figuraient dans mes gestes de rentrer dans le monde. Il fallait que la nuit fuie et s'affranchisse des serments des héros pour que la faim et la soif fassent émerger mon désir fou et ma volonté pour que la gloire, l'instinct et la volonté émergent dans les feux de mes insatiables regards pour haïr et protéger. Je marchais dans la nuit, la vision du jour épargnait mon amour et ma fatigue. J'ai de l'eau froide de la terre dans mes yeux en chaleur. J'ai les yeux de la terre pour que ma lumière m'éveille. Je sais que la mort n'est rien. J'ai la volonté de puissance et ma condition humaine pour t'aimer et te haïr. Je suis la guerre, l'intimité de la lumière du crépuscule et l'avalanche. Je suis le magma et le mauve hurlement infini du vent. J'ai la nuit et le rocher pour m'abriter. Je suis la montagne qui a vu le dernier ptérodactyle hurler à la lune. Ces pierres défigurent le temps. La grande roue de la destinée échappe toujours à ses détracteurs. L'ultime sablier passant dans le temps par la pesanteur t'écharpe d'instant en instant et le vent fascine ton visage pendant chaque sentiment vécu. Je lui dirai les mots bleus pour que ton regard s'enflamme à chaque hasard, à chaque porte ouverte passée, à chaque ciel vert vu et traversé, à chaque colline et chaque col dépassé. Les fleurs du mal s'accordent enfin avec les sols pleureurs dans un printemps des peuples pour que tu m'aimes encore. Mes sentiments explosent, je suis à fleur de peau, un écorché vif, parce que tu es ma flamme, que ton feu ne me brûle pas, me réchauffe. Sur les ruines du doute, chacun rebâtit sa propre histoire. Les champs de la certitude nourrissent la passion pour que la liberté se lise sur ton regard offert aux deux dieux de la lumière. L'usure t'apportera la sérénité, l'infini des prairies bleues du ciel a agrandi ma conscience. Je vois à travers tous les yeux de tous les êtres. Sur les ruines du château de mes ancêtres, j'entends le futur s'adosser à l'harmonie des corps célestes pour éclater en lucidité et accomplir la solitude. Sur les ruines du château de mes ancêtres, j'entends le futur s'amasser à l'arrivée de mes désirs. Je pourrais attirer la gloire et la fortune parce que je veux hurler mon art aussi tard que possible dans les nuits des temps futurs. Le silence des voyants écouteurs est ma seule blessure. Le silence des écoutants voyeurs est ma seule usure. Sur les ruines du château de mes ancêtres errants, j'entends le futur hurler à la lune les plaisirs solitaires des chiens errants et les chorales aveugles des meutes de loups solidaires. Il suffira d'un signe, un matin, avec ou sans laisse. Le passé ne disparaît jamais tout à fait. Il n'y a aucune raison de tuer qui que ce soit. Vous dormez avec des morts. Vous avez fait la moitié du chemin. Il y a quelque chose là-bas, quelque chose d'autre, d'autrement.
de jamais vu avant. Suivez-moi, ce n'est pas normal, justement, suivez-moi. Peut-être y a-t-il quelqu'un de l'autre côté. Traverse, viens m'écouter, approche. C'est le moment d'y aller, suis-moi. Je vais réellement t'amener ailleurs. Peut-être que tu iras enfin quelque part, que tu sortiras enfin. Les autres sont de l'autre côté. Ceux qui savent, qui entendent, ceux qui créent pour sortir. J'ai trouvé quelqu'un dans ma nuit.